Hi friends, hai na hai phai bokang ani blog ro ang tini tamu hungkai ang kaisa cream na harmani iko ang abon no pronai Cure Skin ni iko ultangol taka yang tekai hi Cure Skin ni cream na harmani tamu hungkai ani mukhango belai no dark ngoi toka dark spot aboni bagai फुली नाइ kana hina harmani tini no prothom puila na haro ang ingkai ko cream hungkai ko abo mo hungkai face wash abo hungkai face wash ihi bokhong koto mano abo face wash agi hingkai tang Pond's use khai tongo Pond's White Beautiful bahai pon abo phulma bai dak kosom kosom je nokhor mani abo mitiya Ngai skin to norom bo thik no hai pono mitiya abon bagai ang tini ang abono order di oi na harka ngai ko abo mane je mukhang ni skin na yoi riota o cream no mane ani skin no ka o cream nango aboni bagai mo cream no harka sikang bari no doctor treatment khayo mukhang no photo boi ma rohoro Oboni bagoi no hungkai naiya kanai rohorka ana cream iko obo kaisa obo hungkai mo hungkai sunscreen obo ngai sunscreen obo ngai cream tikisa tong obo hungkai gel asuk no iko saitya obo sugo দাম হুঙ্কাই বিনি রেট 1500 টাকা 1499 তার মানে 1500 no 1 টাকা সে কম অবনি দাম ইকা বনো তাবো মনো আং ইউজ খাই নাইগেনা অব ফুলি নাই মানি পরে হুঙ্কা আং যদি ন অঙ্কয়া হুঙ্কাই তো অব ফুলকা হুঙ্কা ইকো 21-22 দিন হুঙ্কাই না তেইসে ট্রিটমেন্ট খাইনাই আনি মুখাং ন ইকা আপুরো হুঙ্কাই সাইমানা ন আং মবাই মানে অব ফুলে আনি skin mane hada ham ya saiman thanai goboni bagai tabong mo phuli nai kana ang poilao emne mo phulmani niyom botongo sanan robo niyom dijago abo haita ngai phuli nai sine ang tabok abono phuli nai hada ham nai kana ko Emne cream kaham na obo hungkai mo Cure Skin ni obo cream khub kaham je phului tongnai bororok je phului tongnai rong ni joto ni no skin kaham ongoi thango mo Cure Skin ni cream obo kaham no emne kai tabo ang mo phului nai sinai obo no mono phului nai sinai ati hini no ang na harmani inge norok joto no dok bai khenai ko obo norok bo jodi no nahar namo sukai nahar mano obo bini engko Play Store thangoi Cure Skin ni apps naharoi erpore hingkai norok order khlai mano jodi no mane keboni number bai nahana ID number bai nahana hangkai norok tesa kom khai manaite 200-250 rok kom khai manai hingkai nijini ID khulogoi naharna hangkai pura 1499 na nangnai ang hai kaino angkai to ang nijini no ang sak no khulogoi naharo gaboina ang eko 1500 টাকা nangkha 1 টাকা se kom 1499 hingkai pono tau phului naigena ang hingkai ani mukhang to emne to mukhang to asuk ongkong ya iko kosom tongo ororo ko tongo kosom nokhorjak tongo abo haino mane thop ke kosom nokhorjak tongo ani skin no obon bagai ang abo khub bisiri nango hingkai Pond's White Beautiful tongmani abo phulmani bai mane hamya mane abo cream hamya cream kaham phano o kosom je tongmani obo hangga mitiya obon bagai ang tabo Cure Skin no obono use khlai sinai tabo hungkai mane iko 21-22 din hingga saimanai ang ani skin pada palto gya hai pon taw mono phul nai kana dan song ke norok nai tong di saya kaya ani video
hingkai iko cream to norok nang phunukka jotono phulogoi hingkai emne ke cream kaham no obo je phului tongnai norok bo nukbai khana obo cure skin je phului tongnai rokni bongni eko bongni skin face skin buti ungui tong phulai rok to nugui tongo norok bongni blogo borok phunugui tongo iko Parmita Riang singer hingkai tei Elizabeth Koloi actress borok to phulo bongni skin rok kaham kaham ungui tongo emne bo bongni skin agin simi no kaham khai pono tabo obono cure skin no use khalai ka hingkai tebo mane kaham tebo mili ungkha agin sai pono tebo ham ka bongni hingkai abono ang to mane phului sakdo sujino saimia ani face bai dangno saimia hai pono emne to mo haino mane order khai pono ereng haino ri rohom mane amtui buya obo hingkai doctor sikang bari na treatment khaio se borok skin ni mane chini o skin no nasigoi obono skin no photo boi ma rohoro side yang sa photo ma bo hingkai yango ongko mane pura face bo photo ma bo boro ate haikai treatment khaio naio se erpore se obo mane rihoro cream rihor kata poroka bo cream bai mane bo cream nang mane o skin no je borok treatment khai naikhe o skin no bo cream nang buti jat cream nang abo rohoro hingka ani hingka obo nango oboni bagui no ano hingka obo rohoka friends song hingkai norok bo jodi use khlaina hingkai to naharoi mano norok bo khlainai mano hingka asukno tini ani video jotono no hambai।